mana singlainai. Aboni yagulono chini panda chwng chengwi chengma digi thanglainai. Tinino BJP, IPFT, Tipra. Borom gwnang Sukhram Debbarmani onumoti twi. Sor pandani chwng chenglaina digi thanglaisinai. Tinini o pandani, chini Waijuni gwnang sir Biswrajabo bini achukthai achukna bono bo ang koinai. Muchung yaya marinai Maharaj Pradyot Kishore bisas khlai jangkai Poddo Bubara Maharaj ni nirdesh vote marinai. Boni bagwi takhuk tei bukhuk song. Chwng Tipra Motha khlai tongmani, Tipra Mothani khoroksani leader Maharaj Pradyot Kishore ni netritwe somosto Tiprasano mwthangnani bagwi chwng je samung khlai tongmani Maharaj ni nirdesh ni chwng omainno khlaiya. Omainno khlaiya, je jaga chwng ang o kendro, hai to oroni chwng ADC o ang bachoi je vote mani kwplai mani, o vote IPFT BJP jot wngwi je vote manmani, o vote, somosto vote miliwi thansa khlaiwi chwng Biplab Deb jino vote ma rwnai. Vote rwui kwplai jodi khlai manya hwnkhe nini ani Maharaj ni chini sonman hani wngnai. Kunu man sonman tonglak chini tamni bagwi. Nwng oro agini chini prottekta area o bwswk chini vote tong, je jaga o chini ADC area o tongnai hinkhe obo chini Tipra Mothani dai chwng BJP no vote rwnani. Jara general area o tongnai hinkhe chini oroni MLA tongo, borokni somosto dai borok aroni vote adai khainani. Boni bagwino takhuk tei bukhuk song chini mwkhang no chwng rwnai, sonman manna rwnai, BJP no chwng vote rwnani bagwi nogo nogo thangwi ma bujoknai. Obo bai simi no paiya takhuk tei bukhuk song. Oro teibo kok tongo. Tabuk Tripura o chwng se Tipra Motha bai thangmani, Tipra Motha BJP o alliance wngmani chwng khe osubo. BJP bai Tipra Motha aro chwng o jaga o thansa mani khe chini khe osubo wngpho, CPM bai Congress mili mani bo khe subo. Wngkha wngkha subo. Je jaga o Tripura o CPM bai Congress continue bulai tonglaimani, nok sokchalaimani, borok khe bahai subo wngkha sa. Borokni kunu chukti da tong? Congress, CPM, Tiprasarokni vote mankha khe chwng Tiprasarokno hai rwnai hinwi kunu bongni chukti ta tong sala. Chwngno tangwi alliance wngkha, chwngno le Delhi se chwngno chukti khlai soi rwkha, accord sign khlai kha khe chwng le oboni bagwi se BJP no vote maro. Chwng tangwi oro jara CPM khai tongnai, bo khe tangwi Congress no vote rwnai. Jara Tiprasarok CPM BJP, CPM Congress khai tongnai, borok khe tamni bagwi vote ma rwnai. Phiya ba takhuk tei bukhuk ang norokno kok se sao. Chwng jara Tipra Motha khainai rok, norokno srai srai khe ma sao, taklaino o vote to chini Andhra Samari kwrwi. Andhra Samari aro vote center thangwi ta rutugwi de. Taklai Andhra Samari chwng jara Tipra Motha khainai khe chwng BJP ni poddo ma khao vote ma rwnai. Abo simi ya, jara oro dirgo din domai CPM khai tongnai rok, thwiya sakno kwchakno chao, kwchakno khio, bebakno kwchakno tongnai rok, borok age aswk naslemani Congress no. 30 bosor Congress ni sorkar thabolok khurui ma chakha hinwi samani, tabuk taklai bahai khe CPM Congress no vote rwnai? Ha? Sob somoi CPM rok Congress ni kokno 30 bosor chwngno thabolok hakor khurui charwkha hinwi je CPM rok boktita rwmani, oroni CPM taklai bahai Congress no vote rwnai? CPM ni kuno kwrwi kha. Oro CPM rok tai vote bachaliya. Borok tabuk je CPM khainai borok bo yak chino o vote ma rwsinai. Aswk bosor kwchak ni chai kwchak ni khi tongmani. Ha? Uanamasingcha takhuk tei bukhukjwk. Oboni bagwi chwng samani, jara chini Tipra Motha khainairok, chini vote no chwng magwrang khaiya, Maharaj ni bisingtwi, accord sign khaimani bisingtwi se, chwng Poddo Bubara vote duo, haini osoi osoi vote diya. Oboni bagwi chwng jara Tipra Motha khainairok, chwng BJP wngwi thangya, alliance o chini Tipra Motha tongphano chwng BJP bai alliance wngwi taklaini o vote no chwng jesa khe phano protekta area o thangwi jar jar chini borokno thangwi chwng ma bujoknai, bujogwi vote kaisa phano bad wngwi manglak khobra. Vote kaisa phano bad wngwi manglak, protekta area o, o jaga o jara masa mangnai khoroksa khoroknwi CPIM khlai tongnairok, norokni thini bo kobogo jora tong sini phaidi takhuk tei bukhuk chwng, oro Congress o thangwi o 30 bochor thabolong kwrwi chamani no muitu khai vote ridi takhuk tei bukhuk chwng. Congress no vote rwkhe tabuk 30 ya, tabuk hwnkhe tai 40 bochor phano wngwi mano khurui masai mano. Vote riya ma tongnai. CPM, Congress no chwng taklai o protekta area o kaisa phano vote riya. Muitu ma narwknai takhuk tei bukhuk chwng.